Tenemos como referencia la axila y marcamos con la mano en un 4 hacia abajo. Ahí marcamos el punto 1 y al lado contrario el 2, y son denominadas segmento posterior, lóbulo inferior. Para el punto 3 se marca entre la mitad de la axila y el primer punto, al frente se marca el punto 4. Son denominadas segmento lateral, lóbulo inferior. Para el punto 5 se realiza una media cuarta guiándose desde el punto 1 y el lado contrario, punto 6, se lo marca. Se denomina segmento apical inferior, lóbulo inferior. Para el punto 7 y 8 marcamos la mitad de las escápulas y se denomina segmento apical superior, lóbulo inferior. Por último, el punto 9 y 10 se marca arriba de las escápulas y se denomina segmento apical posterior del lóbulo superior. Palpamos el borde costal de ambos lados e identificamos el punto más bajo para marcar el punto 11 y 12 se denomina segmento anterior, lóbulo inferior. En hombres el punto 13 y 14 se marca debajo de las tetillas y se denomina segmento medial y lateral del lóbulo medio. Entre las tetillas o el pecho se marca el punto 15 y 16 y se denomina segmento anterior, lóbulo superior. Y por debajo de las clavículas se marca el punto 16 y 17 y se denomina segmento apical, lóbulo superior.